Mis ala inimeste võistlus on Prantsusmaal toimuv Bocuse d'Or? Kuidas see hääldus oli? Bocuse d'Or. Tundub, et vastust teatakse. Ja, kõik teavad, mina oskan ise käel. Mina tean ka. Te naerate, jah? Ma ei tea. Kui ma autate porgandit pakutakse, siis muidugi läheb minema. Siis lähed lihtsalt. Kuule, hakkavad minema kõik vist on otsas, et jah, autate porgandit. Eesti mäng täna õhtul kell 20:30 Eesti Televisioonis.